Дала шадерг дӀаяздеш хилча, ахь дуун долу ризкъ, хьан керта кхочур долу ризкъ эр ду-кх вай. Иза а Дала дӀаяздеш хилча, хьан хан Дала дӀаяздеш хилча, ахь йина йолу Ӏамал Дала дӀаяздеш хилча, хьо декъала хилар, хьо декъаза валар Дала дӀаяздеш хилча, иштта вай и ризкъ хӀунда лоху? Иштта хаттар ду-кх. Ӏабдулла ибн МасӀуд бохуш, Элчан цхьа асхьаб ву, цо дийцина цхьа хьадис ду. И хьадис Бухарис дийцина, иза шен жайна чохь, Сахьихь бохуш ду. Бер ненан кийрахь кхоллалучу заман чохь Дала дона малик дохуьйту аьлла: «فيؤمر بأربع كلمات», диъ дош дӀаязде олий. «اكتب عمله», цуьнан Ӏамал дӀаязде, цо йина йолу Ӏамал ю дуьнен чохь. «ورزقه», цуьнан ризкъ дӀаязде, «وأجله», цуьнан хан дӀаязде. «سعيد أو شقي», и декъала хила велахь дӀаязве, и декъаза вер велахь дӀаязве. Хьенех декъаза вер волуш ву, хьенех декъала хир волуш ву аьлла. Ткъа цо хӀун гойту аьлча, Дала а, пайхамара а хьуна хоуьйтуш цхьа хӀуманаш ду. Цхьадерш хаа а хиъна, кхин ахь кега а ца деш, хьан кхин цаьрца бала ца хуьлуш, дита дезаш ду. Ткъа цхьадерш дона хаа деза хьуна, юха цаьрца бала хила а беза. Ткъа цхьадерш ду, Дала хьуна хоуьйту, или пайхамар хьуна хоуьйту, Ӏалайхиссалату вассалам, но ахь кхин кега оьшуш доцуш, хьан цаьрца кхин бала хила безаш боцуш хӀуманаш ду. ХӀорш царах ду. Дала вай элчанна хаийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, бер ненан кийрахь долуш, и диъ хӀума ша дӀаяздойту. Вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаийтина уьш. Оцу диъ хӀуманна дуй Дала дӀаяздина долу. Оцу диъ хӀуманца хьан кхин бала хила безаш бац, просто хаар доцург. Оцу диъ хӀуманца хьан бала хуьлий, хьуна цунах бала хир бу-кх. ХӀунда аьлча и диъ хӀума хьо кего волий, хьо хьо кегалур ву-кх. Масала, хьалоцу вай, Дала дӀаязде аьлла цуьнан хан. Дала дӀаяздина иза. Ну, хьайна гу ду аьлча, хьадисехь ма деана, Къуръан чохь деана. Масала, хан хьайна кхин езахь, кхин иза сов яккха йиш йолуш ву-кх хьо Деле, шега дегӀ ша тӀетухур ю боху. Пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьадисехь муха деана? Анас ибн Малика дийцина хьадис ду и. «من سره أن يبسط له في رزقه». Ризкъ дуй шена алсам даккха лууш волу стаг вуй? ХӀун дан деза? «أن يبسط له في رزقه», шен ризкъанах паргӀато езаш волу стаго. «أو ينسأ له في أثره», я шен хан тӀетоха лууш волу стаго. ХӀун дан деза цо? «فليصل رحمه». Ша шеца лела а ца деш, хадийна долу гергарло дуй шен гергарчу нахаца, и хӀуттийла цо боху. Нагахь санна хьо хан езаш вуй хьо? И болх бечахьана хьуна ша хан тӀетухур боху. Дала через своего пророка хьуна хаийтина-кх цо иза. Дала дӀаяздина ма ю хьан хан юй? ДӀаяздинчуьнца хьан бала хила безаш бац, хӀокхуьнца бала хила беза. Нагахь санна хьо шорта хан езаш валахь, хьайца лелош доцу гергарло ахь хӀоттахь, и болх хир бу хьуна боху. Масала, шолгӀа хӀун ду, ризкъ ду дуй дӀаяздеш дерг. Дала хӀун боху Къуръан чохь? «وابتغوا من فضل الله». Аша лахалаш боху. Дала дӀаяздина дац хьан ризкъ? Дала дӀаяздинчуьнца хьан бала хила безаш бац, хьан бала хьанца хуьлу аьлча, хьоьга Дала лаха боху: «وابتغوا من فضل الله». Аша лахалаш, ризкъ боху, ризкъ лаха бохучу аятаца шорта ду. Пайхамаран хьадисехь шорта ду. КхозлагӀа хӀун ду цигахь дӀаяздеш дерг? Ханний Ӏамал. Дала боху хьоьга: «وابتغوا عند الله الرزق». Делера хьан ризкъ лахалахь. «واعبدوه», оцу Далла Ӏибадат делахь. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, «اتقوا الله», Делах кхера шу. «وابتغوا إليه الوسيلة», оцу Далла тӀебезаш болу некъ лахалаш, то есть Ӏамал елаш. Ахьа йина йолу Ӏамал дӀаяздина хилча, Ӏамал ца еш, Ӏа тӀе ма ца боху Дала. ХӀун боху хьоьга? Ӏамал е боху хьоьга. ДӀаяздинчуьнца хьан бала бац, Ӏамал йо ахь. ДоьалгӀа хӀун ду дӀаяздеш дерг? Хьо декъала хилар, хьо декъаза валар. Умму Салама яц, цуьнга хаьттина-кх, Делан Расул санна, уггаре чӀогӀа пайхамар дукха деш долу доӀа муьлха дара аьлча. Умму Саламас боху: «اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». И доӀа дора цо. Веза волу Дела, дегнаш чохь йолу ойланаш хуьйцуш волу Дела, сан дог латтаделахь, хьайн дин тӀехь латтаделахь бохуш, доӀа деш хилла цо. Бакъонна тӀехь латта боху хьоьга, дин тӀехь латта боху хьоьга, и деха а боху хьоьга. Ахьа хӀокху ламаза ма доьху: «اهدنا الصراط المستقيم», веза волу Дела, нийса новкъа тӀе нисвехьа со, цу тӀехь латтавехьа со бохуш. Тиллачехь ма вехьа. Тиллачехь ма вехьа, оьгӀазбаханчохь ма вехьа боху. То есть, хӀун гойту аьлча, дӀаяздо диъ хӀума дуй, хьуна уьш хаар доцург, кхин хьан бала хила безаш хӀумаш дац уьш. Хьан бала хила безарг хӀун ду аьлча, Ӏамал ян езахь, ризкъ дала дезахь, хьайн хан езахь, доӀа дан дезахь Деле, хьайн хан тӀетоха аьлла. Или дона гергарло хӀотта дезахь, тӀаккха хьо бакъонна тӀехь латтаве, дин тӀехь латтаве бохуш, Деле деха дезахь, кхечу хьадисехь ма деана. «قل», ахьа алахь: «آمنت بالله», ас Делаца иман диллина, «ثم استقم», нийсонна тӀехь латта а латталахь. Делан Элчано боху шен асхьабе: «قل», ахьа алахь: «آمنت بالله», ас иман диллина хьуна Делаца. «ثم استقم», оцу нийса новкъа тӀехь латта а латталахь. Хьоьга хьо декъаза вер ву, декъала хир ву бохуш, эца боху. Цундела Дала оцу ненан кийрахь кхоллалучу заманчохь дӀаяздеш долу диъ хӀума дарий, и хьуна хаа деза, но хьан цуьнца бала хила ца беза, хьан цуьнца бала хилахь, хьуна цунах бала хир бу. Хьоьга хӀума дарий Дала бохуш дерг, ризкъ лахалахь, Ӏамал елахь, Делах кхералахь, декъала хила хьажалахь, бакъонна тӀехь сацалахь, хьайна хан езахь хан елахь, доӀанца а, гергарло хӀоттарца а. Иза хьан цуьнца бала ца хилахь, хьуна цунах бала хир бу. То есть, кхузахь хьан бала хилахь, хьуна цунах бала хир бу. А кхузахь хьан бала ца хилахь, хьуна цунах йогӀу бала хир бу. Иштта хӀума ду. Цундела кего оьшуш дац.